chant de femme. Poète au cœur de feu, qui, d'une lèvre habile, répète l'hymne saint dont le ciel est rempli, tu prétends que l'amour, guidant ma main débile, seul, a su m'arracher au néant de l'oubli. Tu prétends que, par lui, quand je voyais à peine fleurir de mes 15 ans les rameaux printaniers, j'ai fait vibrer la lyre et jeter dans la plaine mes rêves palpitants et mes songes premiers. Oh non, tu t'es trompé, car jamais ma jeunesse, dans leur pure splendeur, n'a salué les cieux. Ma mère, dans ses bras, me reçut sans tendresse, et, fille du malheur, j'ai grandi sous ses yeux. Plus tard, chargeant mon front du voile de l'épouse, j'ai dit, oui, par contrainte, et des pleurs dans la voix. Et je suis refermé, de moi-même jalouse, ce cœur qui palpitait pour la première fois. Aussi, quand j'aurais dit, sur ma lyre enflammée, les soupirs des amants l'un à l'autre enlacés, lorsque je fais frémir sur une bouche aimée, des serments avant un peu par d'autres effacés, c'est qu'un désir profond qui sommeille en mon âme, plus ardente, a rendu l'image du bonheur. Et, donnant la puissance à des lèvres de femme, vient embraser ma lyre en sortant de mon cœur.